I recommend you come here. ¡Tada! Ok. ¿Más cosas? En español. Bueno, la palabra del día es parque. Estamos en un parque. El Parque Cuscatlan. Está bien. Tenemos este puente. Hay espacios con césped, árboles. Sí, hay caminos y hay un museo para niños, el Tintín Marín o Tintín. Sí, pueden usar las bicicletas, pueden jugar y el centro histórico está como 10 minutos caminando, bien. Ojalá puedan caminar. Y si no, hay que venir al parque y hacer ejercicio. Sí. También está la biblioteca. De los chinos. It's from China. Todavía no. Así, venga. Pueden hacer fútbol también. Muchas cosas. ¿Y de comida? ¿Habrá comida aquí? Sí, hay helados, hay coco bananos o coco bananos. Muchas cosas. Y pueden traer una bebé como esta bebé. Una sonrisa. No, es sonrisa. Y corte. O sea, mira. Hay un montón de taxis, de buses y también carros lujosos. Sí, mucho dinero aquí. Sí, no sé qué se hacen.